Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün fevralniñ yigirmisi, salı künü. Cenkâverler büyük kalibrli pulemöttan Donetsk vilâyetinde sıñırlav yolağı yanında yerleşken Jovanka köyüne ateş açtı. Bunı Donetsk arbiy vatandaşlıq memuriyetiniñ reisi Pavlo Jebrivskiy bildire. Qurşunlar mesken evge tüşken. Jebrivskiyniñ sözlerine köre, Rusiye cüretçileri aselet mesken maaleni nişanğa alğan edi. Ukrainada Menlik inqilâbınıñ qanlı çatışmaları vaqtında elâk olğanlarnıñ hatırası añıla. Dört yıl evelsi, fevral 18, 20 künleri arasında Kyiv merkezinde Menlik inqilâbınıñ iştirakçileri atıp öldürilgen edi. Cinayetniñ teşkil etilmesinde 11 sabıq memur şeklene. Şu cümleden, qaçaq prezident Viktor Yanukoviç de. Kyivde SBU idaresiniñ sabıq reberi Aleksandr Şçegolev tevqifte buluna. Taqiqatçılarnıñ fikrine köre, ücüm emrini o bergen edi. Mına bu yerge kele ediler, olarnı öldüre ediler, olar ise öz ve torunlarınıñ kelecegi içün mında kele edi. Tamara Şvets aqayı ile birlikte birinci künlerden Yevromaydanda tura edi, amma fevralniñ on sekizinde aqşam aqaynı anda bir özü kelgen edi. Üyle yemegine kelgen edi. Men deyim, Vitya, anda insanlarnı öldüreler, biz ise evde oturamız. O, indemeden kiyinip azırlandı. Qayda, dep sorasam, Maydanğa. Yoq, sen evde qalırsıñ. Soñki kere aqayı gece telefon etken edi. Saba, fevralniñ on doquzında ise saat dörtte Tamara Şvets aqayınıñ vefat etkeni aqqında haber ala. Bundan soñ internette aşkâr olunğan resimlerden ağır yaralanğanlar arasında aqayını tanıy. Birazdan ekspertiza onıñ aq qurşunı ile öldürilgenini belgiler. İgor o künü Maydanda babasınen birlikte edi. Aqşamğa yaqın olarnı eki taraftan quvetçiler sarmağa başlağan edi. BTRler ketirildi, ücüm başlandı. To, çto ya nablüdal. Körgenim, Avropa Maydanı tarafından kelgenler granata ata, ücüm ete edi, amma ateş açmay edi. Barrikadadan sıqıştırmağa başlağan ediler. Jovtnevıden bir bölük merdivenden endi ve qaba sürette zenaat birligine sıqıştırmağa başladı. Şu arada granatalar çoqlaştı ve ateş açmağa başlağan ediler. Çadırlar yanmağa başladı, saqlanmağa yer yoq edi. İgor hatırlatqanı kibi, insanlar Zenaat birligi binasına yaqlaştı. Bir daqqa babasını körmey qaldı. Körgende ise, babası pek ağır yaralı edi. Tot, kto eto delal, ya, nu, strelyal na poraženiye. Bunı yapqan adam öldürmek içün ateş açqan edi. Yaralav degil, on beş-yigirmi metrden tam nişanğa uruvdır. Babamnıñ başında kaska bar edi, qalqanı yoq edi. Bütün kün ayaqta turğan edik. Boldurdı. Qaranlıqta onıñ 50 yaşında adam olğanını körmemek imkânsız edi. Kimge atqanlarını körgen ediler ve öldürmek içün ateş açtılar. O gecesi on beş insan elâk oldı, olardan ekisi Zenaatlar birligi evinde tiriley yanğan edi. Ücüm, mahsus planlaştırılğan antiterroristik ameliyat edi, SBUda onıñ resmiy ilân etilmesi aqqında vesiqalar bar edi. Birazdan olar yoq etildi. Maznunlar skemlesinde SBU Kyiv idaresiniñ sabıq başı Aleksandr Şçegolev otura. Prokuraturada ameliyatnıñ onıñ tarafından idare etilmesini ve Maydanğa ücüm etmek emri de ondan çıqmasını tüşüneler. Belli olğanı kibi, mahsus ameliyatta on bir buçuq biñ quvetçi iştirak etken edi. Şçegolev Kyivniñ SİZOsında tutula, Baş prokuraturanıñ malümatına köre, deñevlerniñ yıllarca sürmesi mümkün. Obyektivno. Aqiqaten, bu kibi mürekkep işniñ bir-eki ay içinde baqılması mümkün degil. 116 zarar körgen insannı soraştırmaq içün vaqıt kerek. Oturışlarnı er afta keçirseñ ve nasıldır bir bozuvlarnı esapqa almasañ bile, böyle rejimde yıllar kerek olur. Elâk olğanlarnıñ tuvğanları ateş açqanlarnıñ şahıslarını belgilemek içün ve yaqınlarınıñ silâsız olğanını isbatlamaq içün alâ daa şaatlarnı qıdıra. Advokatlar bunıñ tınç narazılıq aktsiyası olmağanını isbatlaycaq ola ve er vaqıt mahkemede turıp, bunıñ tınç narazılıq aktsiyası olğanını hatırlata. Aqayım silâsız ketti, İnstitutska soqağından öldürilgen 38 adam kibi. Fevral on sekizinden on doquzına keçer gecesi Zenaatlar birliginiñ yanğan binası yanından çıqarılğan video internette pek azdır. Elâk olğan Volodımır Kulçıtskiyniñ kelini Darya Zenaatlar birliginiñ yanğan evi yanında quvetçilerniñ ücümini köstergen videolarnı uzun zamandır qıdırğan edi. O künü yaqınlarını coyğan. Ailelerge facia tafsilâtlarını tapmağa yardım ete. O sekizinde aqşam bir haos üküm süre edi, ortalıq yana edi. Şeerniñ merkezi yana edi. Bir şey añlamağa pek qıyın. Tek ihtisaslı kameralarğa çıqarılğan videolardan bir şey añlamaq mümkün. Amma elimizde olğan videolarda bir kimseniñ yıqılması körünmey. İnsanlarnı taşıy ediler, amma olar yaralanğan şahıslar edi. Bizge video şaat pek yetişmey. Oçen nadeyüs, çto mı v vosemnadtsatom. Ümüt etem ki, 18 senesi, fevral 18 aqşamı boyunca ilerilermiz. Anda aynı yazı ile bir çoq epizod bar. Menimce, facianıñ beşinci yıllığına qadar işniñ nasıldır bir neticesi olur, ümüt etem. Kök yüzü qaramanlarınıñ olacaq memorialı boyunca leyhalar yarışınıñ eki finalisti ve ğalibi belli oldı. Ğalip çıqqan leyhanı Lviv mimarları İrına Volınets ve Mariya Potsik işlep çıqarğan. Bunı yarışnıñ birinci basamağınıñ neticelerini ilân etken komissiya başlığı bildirdi. Ekinci basamağı mart ayında başlanacaq. Yazda ğalipniñ adı belli olacaq. Memorial inşaat Kıyivniñ merkezinde Kök yüzü qaramanları soqağında qurulacaq. Umumen 12 memleketten 65 ariza kelgen edi. Alleyanıñ ekige bölünmesiniñ eskizi ğalebe qazana. Resimde Maydan, bu onıñ interfeysi kibi bir şey, mında qaldırım taşı ile yapılğan alleya bar, vaqialar qırlarda olıp keçken edi. Kemerniñ yapılması içün qırğa qaqıp kirsetilgen boşluq bar, bu kemer şekildeki divarnıñ ögünde bütün abideler birleşe. Багато місяців було присвячено роботі по. Memorial ve müzeyniñ meydanğa ketirilmesine aylarca vaqıt sarf etilgen. Almaniya dostlarımızğa bu kibi yarışlarnıñ keçirilmesi boyunca tecribeli, dünyaca nam qazanğan mimarlarğa teşekkür bildirem. Kelecekke baqqan memorial meydanğa ketirildi. Çünki bugün hatıraları añılğan qaramanlar Ukrainanıñ kelecegini aynı böyle köre edi. Memorial ve müzey sayesinde biz Sovet Birligi ve sovet adetlerinden kesen-kes vazgeçermiz. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Yarınğace sağlıqnen qalıñız, körüşkence!